ko malien dente malo ya domble malo ya ye ko e ka do ka fo onge 100 mètres domble 100 mètres ye haketu nyini be kuma kono lamin baw ni dunte galonyew ka sabu ke nanya fo be chu shini ni wari dira mama fo cha ni o yanne ni no yi an yera ko ten ko kungolo ke tani koy ka kungolo ke tani koy galon ke ka do ka fo no malo kono me nyana sade e maye van baxi bola ka kuma mi fo sisa ne yo fiye shen ke meni mugan ka lamin ba ngo wallahi ka do ka fo mani fin kana to eta yoro ka tunu ila iboro ka kla ka tunu ila no kere ka do ka fo abiki bulu cheni de abiki bulu halaki o de be nyini nga on soro sade an tayoro kon tunu na no o kera koyi nga ka segi ka ta an boyoro de la o de be fene be nyini nga ke bara tuguni lamen bawo an ko me segili sira kan ga chena ambulo de e maye malien mi mana wuli bi ka do ka fo surtout nanya jamana ko kuma damine ame giringa wuli ka joni ka do ka fo Modibo Keita togoyi e ale kin ka danye de ale ke do ka fo chenjalan fo Nanzaraw ye de ale ka do ka fo chamanke Mali nye de o nge ka do ka fo dame kuma ale ka kula ale kin me malo ya don ale kin me samet do ka do ka fo horanya kun ale tabului oh eto ko wale ya ke bi e ba fe ka do ka fo e ka ke Modibo Keita nyona ye mbalima muso ka do ka fo fien be jona de abe an yere o de la anga sabali ka do ka fo anga ke malien yere o yi ko malien kumbe jire ka do ka fo ni samei e kumbe jira ni maloi e kumbe jire ka do ka fo ni horonya ni dami o bantola dogui ame nyuan fa neni très bien bela jilem ba lame ame nyuan ba neni très bien bela jilem ba lame doni ba ko tola kunfin tola demisen tola wa makoroba tola bede ko ni be neni kela ne ko jombe na ke jon la mo baidi jon de be na misali di joma jamana en kono di ga bede ko ki ka do ka fo le tay chende galo me jon de buludi joro ko kele toko ko kele la me bani kanu ba wari ko kele ngata ni van baxi akochugo dini watina wai tota feka kai o kana ngankale Allah kambe sampasoi mi kala Allah kuniti ke paso chafache ton feneta feka kai o kana ngankale Allah kambe besa ampasoi paso koye dame koye makote paso koye dusu kunye kala kote kaniski kinye be foma ka keta makibo keni dusi no kala kote ko la te fode di mo mani mi makan latina foma damani mi makan o fora kapipi do mo fora nga dawla mangala benani chaye dondola am seka foma to kan rayinga foma jolle te bana albisan va pas quand wali faso jola quand wali faso dambe tama lambe tamini wa malien fligo jugu be yini ka burwa ko wa fanga do fligo jugu na ni sengoi wai famo tongo na ko blanku na ko blanzeme anankolo na jelila akakala ngabe fode fa la men baw ikado ka fo van baxi be fen kanga wa mulula mami famu ko ikado ka fo anga kalian faso e kontan faso janva la men bani kanumba o te malien présent na ikado ka fo o te malien ikado ka fo malien dinyirella ko anga ta kalian faso yi ko ikado ka fo antan faso janfa ko ndaga juro ciba mami ya keto nyini ka fe kuma be ndaw o kuma ne ikado ka fo ko anga tan kalian faso yi ko antan faso janfa Allah Allah mao mama no kebi jamane kono ne ka doga fi yere disa wani yo ke ka doga fo yere janva de ka subuke ka kalinkan ti toyi ka doga fo ni kalinkan mine na sebela ati toyi de mba damine ka doga fo duguma ka yele sanfe doni yani ka doga fo wati kasi la membaw an munu nyere ka doga fo duguma mawye dongo do naw me ka kulo fam befe jamana koni geleyara jamana mandi blin sorote jamana en kono yan na folo tunulen do tiendo gelaya bangan koy an segen do de ameka kemen nyini nga segen kle konan tika tika daw kan lamen bani kanumba fanani nim banani koninte ameko ke kemen flan no fet dongo do ikado ga fo nyete ka soro la chokoro ba kotora lamen bani kanumba ala ifa mana munyo chogo bi e ka do sugo kono ban yeta sora be blin sama na manyaki kemen flan no fe obeka kedere nga sika shite femina e ga jate mine ambolo bi anga jamana en kono na yan ko anga tan kalin ka doga fan faso kan tan faso janfa o kalin kan banga de ka doga fo jamana nyema ya nyini bawo doron kan o kan adam bede kan e mi ko kiye kien fo la ni dabara be maw ka ko la fan befe ta kalin ka doga fo ku ite faso janfa ne yi kalin ka doga fo ko ni faso janfa ko shi ka boy tigela o sante bani ala mi sin kari ka boy koro wow ate shi boy tigela ko yi abi sin de kari wa maw bayi we kedere hokmana lemba sika shite femina e ka to anga ta kalian faso e kanta janfa bain afara ko ika doga fa anga carte d'identité minglan ko ika doga fo faso de nyima ya tamashin
jɔn bɛ sɔn dilanni ma bi de jɔn yɛrɛ bɛ sɔn ka t'i ka dɔn k'a fɔ i ka 200 don o la de tɔgɔ dɔ kɛ ko dilanbaw y'a wari caya ko y'a kɛ business ye o mana bɛn cɛma cogo cogo i ka dɔn k'a fɔ effort furu ni n'i m'a sɔrɔ wa maa si tɛ se k'a fɔ ko n ye n kolo gɛlɛya carte d'identité nɔ m'a sɔrɔ nka n tɛ sɔn n'a dilanni ma dɛ n ko ye fasoden ɲumanya wali dɔ ye n'i y'i ban k'o kɛ i ka dɔn k'a fɔ i y'i faso janfa o tuma i ka dɔn k'a fɔ e b'i ka moto girin fan bɛɛ fɛ dugu kɔnɔna i ka dɔn k'a fɔ jamana kɔnɔ e b'i ka mobili boli fan bɛɛ fɛ ala n ko papier nin kelen de bɔlen don kama i ka dɔn k'a fɔ carte nin kelen san kɔnɔ k'i ka t'o ta 1,200 walasa i ka fasoden ɲumanya ka sinsin ma sɔn ka t'o ta nka ni maa wulila k'o bɛ kuma fan o fan fɛ e bɛ girin ka wuli ni maa wulila k'o bɛ kuma fan o fan fɛ e bɛ t'i yɛrɛ kɛ jama kuncɛbani ɲɛ ye e b'i ka dɔn k'a fɔ faw nɛni e bɛ baw nɛni i bɛ karamɔgɔw nɛni i b'i ka dɔn k'a fɔ jamana yɛrɛ ɲɛmaaw nɛni ka taa sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ siga yɛrɛ kelen don e ka maliyɛnya la n'i k'a dɔn ma k'o ka wolosɛbɛn bɔ k'a jirili i ka dɔn k'a fɔ o kɛra baara ye sa n'i k'a dɔn ma k'o ka wolosɛbɛn jirili bɛ taa sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ ko nin sini ta dilannen don e ko k'i ye maliyɛn ye o de y'a to i ka dɔn k'a fɔ Mali in kɔnɔna yan n'i ko k'i ye tiɲɛtigi ye k'i bɛ tiɲɛ fɔ n'i ma farati i ka dɔn k'a fɔ o bɛ don archive kɔnɔ k'i nadon f'i ɲɛna jamana in kɔnɔna yan siga t'o la dɛ jɔn bɛ se ka kale i faso ye k'i t'a janfa den jɔn Van Baxi bɛ ka kuma minnu fɔ i ka dɔn k'a fɔ kuma nafamanw don kuma barikamanw don lamɛnba ni kanuba a bɛ hakili jagabɔ kun bɔ Foyte bofo gongo mugu fu Kito dem senyala Ikani tamba dunya no fel Sunye sikite jenuye Kito dem senyala Bari sunye sikite joki kono Kiye dem senyo Abi singita yiteke man Kito jiye jala Atuma sela beka jikisoki Akili jaka boki doso Beka sekisoka ni miriso Akili jaka boyero ye Atuma sela beka jikisoki Akili baki doso Pega sekisoka ni miri patsibo fauye Yakuru ya kele Na ya dote ladriyala Na ya dote sanda mekro Adunte bohoro yala Kono kafsani kodae Dono la kana kaina kanga sengo kera fuye Malia taklama ko setae Malia taklama kaka jamana fanta jamanae Fanga daula ka soma ka jeno Ega fanta dusuta kakele yani kele nae Dote doa ukera akachamna te banu dusute O doa utsega paun Ati nafo doa ume doa ukango shute kaburu dona noya madamu ye Ame ulida ame yelema da ame frega senye da ame tade No fanga pushede Ame bede kawa bede banyeni Ankilete no ni madeli kakea Ali bisila meya obia Nala diri ya de beka taga poya Onkile la sunamu ya obia Gakoronya drone beka taga poya Yeah Me kalalai Kuniti ke paso jafaje Ama paso javali shina me shafaga Sonde malien aye malien done Yeah Me kalalai Kuniti ke paso jafaje Ante malien go ngaye malien done Ma yanti ganda duka paso jakwala To dem senyala Ikani tamba dunya no fel Sinye sikite jenuye Jite dem seniyala Bari sinye sikite joki kono Kiye dem seniyo Abisingita yiteke man kito jinya jala Atuma sela beka jikisoki Akili jaka boki doso Beka sekisoka ni miriso ya Van Baxi, l'enfant de Ségou ko anw tɛ maliyɛn ye anw ye maliyɛn denw de ye o de kosɔn tɛ k'an da don ka faso ci kumaw la a bɛ hakili jagabɔ kun bɔ lamɛnba ni kanuba ko i ka dɔn k'a fɔ an tɛ maliyɛn ye maliyɛn denw de ye i ka dɔn k'a fɔ kuma in n'a kɔrɔ de bɛ ɲɔgɔn na k'o de y'a to anw m'an da don u ka faso ci kuma la minnu y'u disi gosi ka jira ɲɔgɔn na minnu ye ka dɔn k'a fɔ marifaw ci ɲɔgɔn na yan olu labanw de y'an kɔbila olu de ko k'olu ye maliyɛnw ye dɛ minnu ye ka dɔn k'a fɔ tiɲɛ fɔ bi maɲaki kunu maɲaki bɛɛ ɲɛnɛ bi ka tila k'i ka dɔn k'a fɔ sigi ka nkalon tigɛ u ma maloya olu de ko k'olu ye maliyɛnw ye an ka danfara don ni ko in na dɛ anw ye maliyɛn denw de ye o de y'a to an m'an da don u ka faso ci kuma la m'a ye o wulila ko i ka dɔn k'a fɔ an ka jamana in fan bɛɛ kari-kari k'an ka tasuma don jamana in fan bɛɛ lajɛlen na caman wulila caman sigira dɛ lamɛnba ni kanuba faso kanu i ka dɔn k'a fɔ a tɛ sɔrɔ girin-girin fɛ faso kanu i ka dɔn k'a fɔ a tɛ dɔn ɲɛ ka ye la lamɛnba ni kanuba n ko a bɛ kɛwale de la i mana min k'i faso ye
hali ni yɛrɛ m'a fɔ ko faso kanu b'i la maaw b'a dɔn hali n'i m'a fɔ k'i faso kanu b'i la i faso yɛrɛ b'a dɔn ko ale kanu bɛ e la dɛ n ko i kan ka fɛn dɔ de k'i faso ye walasa i faso k'o segin i ma kɔfɛ ala ni muso ma fɛn min k'a denw ye a tɛ sigi o suma na sa maliyɛn e yɛrɛ kan ka fɛn dɔ de kɛ Mali ye walasa i ka kɛ maliyɛn ɲuman ye walasa don dɔ la Mali ka i ka dɔn k'a fɔ o hɛrɛ segin e ma e ma nin wuli i ka dɔn k'a fɔ e ma Ivan Baxi ko an ka n'an si kɛ wali faso jɔ la wa jamanatigi joli tɛmɛna Mali in kɔnɔ na yan k'a ta Modibo Keyita la ka n'a bila bila de a bɛ dɔɔnin bɔ dɛ fiɲɛ mana kɛ nin bɛɛ lajɛlen na ko nul n'est parfait o ye tiɲɛ ye nka maliyɛnw an yɛrɛw fana t'an yɛrɛ ɲini ka dɔɔnin dɔɔnin tɛ fan dɔ fɛ ayiwa don o don an bɛ k'a fɔ ko kunun ka fisa ni bi ye don o don ka dɔn k'a fɔ an tɛ ka dɔ bɔ an kɛwale juguw la fo an bɛ ka dɔ de fara o kan ni kunun ma fisa ni bi ye o tuma na an bolo yen a bɛna fisaya ni bi ye jɔn de bolo fan wɛrɛ fɛ an ka hakili to ko in cogo la dɛ an ka hakili to ko in cogo la ko nɛgɛjuru ci b'a ma ko a ka hakɛ to i ka dɔn k'a fɔ n tɛna se ka i ka dɔn k'a fɔ nɛgɛjuru sira ta nin waati in na an ka hakili to i ka dɔn k'a fɔ kuma nin cogow la an ka hakili to i ka dɔn k'a fɔ faso kanu na wa n'an bɛ kuma faso ko la an k'an kɔfilɛ kuma dɔw la ka n'i ka dɔn k'a fɔ kuma faso kɔnɔ ka sin ka bɛɛ lajɛlen kɛ dangaden ye ten hakɛto ɲini bɛ kuma kɔnɔ dɛ ka kuma k'i yɛrɛ kɛ maliyɛn ye k'a sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ e tɛ ka i ka dɔn k'a fɔ dɔrɔmɛ kelen kungo dilan Mali in ye k'i ka dɔn k'a fɔ tɔw kɛ i ka dɔn k'a fɔ Mali kɔnɔ maa wɛrɛw ye o tɛ ɲɛ dɛ an bɛɛ lajɛlen de ye maliyɛn denw ye n'i ka dɔn k'a fɔ Mali in tiɲɛna bɛɛ de b'a kɔnɔ koyi e m'a ye dɔw bɛ kuma fo bɛ n'a fɔ ko anw ka foyi taara o kuma in kɔni tɛ tiɲɛ ye i ka fɛn min bɛ nin na o de ka ca ka tɛmɛ Sikaso n'a Sugufa jama kan i ka fɛn b'a la dɛ Ala k'a ja dɔrɔn an b'o de ɲini Ala fɛ ne tɛ n'a goyara a tɛ k'an bɛɛ kan yan de faamaw ta ko t'o la koyi fantanw ta ko t'o la dɛ a bɛ k'an bɛɛ de ɲɛna yan wa maa si tɛ taa ka maa to yan siga t'o la dɛ o tuma ne ka dɔn k'a fɔ ni faso kanu bɛ maa min na i ka faso kanu baara kɛ i ka dɔn k'a fɔ kana kɛ n'i ka dɔn k'a fɔ maaw ɲɛfilɛli ye faso kanu baara kɛ i ka dɔn k'a fɔ kana kɛ siga si tɛ fɛn min na walasa maaw k'a fɔ ko karisa bɛ se kuma na i da faralen don fo i tulo kɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ k'i bɛ se maaw nɛninin de la k'o de ye faso kanu ye o ni faso kanu tɛ kelen ye dɛ ko e de bɛ se ka maaw lebu bɔ fan bɛɛ fɛ baara yɛrɛ si tɛ anw dɔw la i ka dɔn k'a fɔ ka tile kuturu kɛ ka yala walasa ka adamadenw lebu ɲinini k'o langali Ala ko nin de ye faso kanu ye wa a fɛn o fɛn n'i y'a ɲininka o b'a fɔ k'olu bɛ Mali de defana dɛ Mali defani n'i ka dɔn k'a fɔ maaw lebuli ye kelen ye Ala m'an bɛnna sababa ma Van Baxi de ye n da sa yɔrɔnin ma an ka foli ani waleɲuman dɔn bɛ ka ɲɛsin i ka dɔn k'a fɔ lamɛnbaa kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma wulada in na